I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa i a rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Mā hea te rangi i runga nei, mā ea te papa he takoto nei. Kia tupu ko te pū, ko te weu, ko te aka, ko te tāmore. Ka pūao ko te mana, ko te ii, ko te wehi, ko te tapu e, mauri tū ki runga. Mauri tū ki runga. Kei te mauri o ngā manu o te uta ko te tai, mā rangarangataī me te manu korimako e. Ruia, ruia rā ko ngā mihi ki te ahu tapu nui ki te matitikura o Ranginui e tū nei. Ngā rīrenga o te ātea kia mihi kau atu rā. Ki te tōpuni ka ukura o te rangi e noho mai rā i te pō waiariki ngā mate tuatini tuamano ka riro nei. Kia au e taketake rā ko te whatumanawa o te pou tangata i te pua o te whenua kau ēnei koutou ka riro. Tēnei ka ruia ruia tonu rā ko te tangi kōē i ereere atu o ngā manu ki runga ki te pua o Papatuanuku te takoto nei ki ngā whenua a tauri kura puta noa uri noa ko rongomoe i koutou. Karanga mai rā koutou e te takotū tapu, ngā pātaka waka i ringa i te mana i te wehi i te tapu, koutou rā kei ngā wai tuku ngā kiri, i pūrere mai ai ngā maunga tū te ao tū te pō. Kei ngā pātū karanga, kei ngā papa kāinga karanga. Ore e te kāpuni tangata o te whenua, tēnei rā ko te korimako me ngā manu, E ngātahi nei e tōpuni ka ukura ake nei me te mihi nei, me te mihi nei. Tēnā nau mai piki mai, whakararau mai rā ki tēnei wānanga, arā ki tēnei wānanga e tū ake nei, e mihi nei e whakatau ake nei kia pupuke te wānanga. Oti anō rā ko mātou tēnei, me kī ko ngā poupou o te ware, te tāūū, ngā eke, oti nō ngā wā anga katoa o mua o muri o te ware, e mihi ake nei, e tōtō ake nei, piki mai, kake mai, nau mai rā. Ara mai rā tātou. E rarau ki te ahi kōmau e mumura mai nei. Kia rongo rā tātou i ngā kupu i ngā kōrero, mai i ngā waa kōrero, mai i ngā kākā puni kōrero, kākā kura kōrero katoa, nau mai koutou e rarau, e rarau, e rarau. A nō reira rā koutou e te iwi e, kua tau mai nei ki te ahi, kia rongo rā i tōna māanaanatanga, oti anō me ngā kōrero o tēnā maunga, o tēnā iwi, o ēnā apū, o ēnā taikarangarangatanga, rarau mai rā. Kāti ake i roto i tēnei wānanga he nui ngā kōrero. Ko te whakataukītanga kōrero rā tērā, ā, wai muri ka kōrerotia e taonga nō te ao neʻekura, nā wai ā ka kōrerotia e te Iononga o Taranaki ki te iwi o Rangitāne, ana ka taʻi rā ka kōrerotia te tupuna nei a Tūrangaimua me ēteʻi atu kōrero ka puta mai i a Kīngi Kiriona. Mai o reira ka aro atu rā te titiro ki te tupuna nei o Taranaki, arā ki a Tā Māui Pōmare. Kei tāna uri, kei a Jamie Tuta ērā kōrero e pūkei ana. A nāwai ā, ka tau atu rā tātou ki tā tātou nei tauparapara, ana ka oti mārire i tā tātou nei pao. E tino rā, Arā, me kī, kia aro atu rā i au i tēnei wā ki te tākuta tonu nei, ana ki a Ruakere Hond, kei roto i tana kete i tēnei rā, me kī kei tana puna. Kei tana puna i tēnei wā, ina, tētehi kōkē kōrero, whakatauki kōrero e whakarongotanga mā tātou. Nō reira kei taku muanga e Ruakere, Ana ka tukuna anō rā ko te pou o te kupu, otiia anō ko te pou o te tokotoko ki a koe, ana, kei a koe te wā, kei a koe te wā. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepeha, kīwaha, kīrehu, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i te rangi nei, ko tēnei, Ngā Toe a Pōtoru. Tēnā koe Ruakere, whakamārama mai rā tō mōhiotanga ki tēnei kōrero. A ko Aotea tēnei e mōhio ana ki te tikanga o tēnei kōrero mō Pōtoru. Arā, i te wā i eke mai ai ngā waka a Aotea te ririno o te rangi ka toe a Turiariki rāua ko Pōtoru i runga i te moana i te uara i tika tae mai ai ki Aotearoa nei. Tōna mutunga ka aere a Pōtoru i runga i tōna uara i ka ngaro i te moana. Ko te kōrero nei, kia kaua e pēnei i a Pōtoru. Ka toe atu koe i ō whakaaro hei tōna mutunga ka ngaro koe. Ngā kōrero tuku iho whakamāua kia tīna. E rua kē i ruku rā koe ki te rua, ara o te puna, e tia nei e tuna, ka pīroiroi aere tō aere. Ki te ranga au kei wea mai ngā kupu whakataukītanga a kui mā koro mā i te pō. Nā, ka tūpono atu rā koe ki te tupuna nei o te waka Aotea, koia, koia. Koia rā tēnā, ko Potoru. E tū tautoko atu ana au i te muri au o ō kōrero. E tika ana rā tāu me tāu nā whakamārama mō tēnei whakataukītanga kōrero. E kī anō i tēnei wā kia tāpiri atu au e kōrero nō ana i a tātou i konei i tō tātou nei reo irirangi, arā, Te Korimako o Taranaki, oti noa i tō tātou nei wānanga i a Pupuke Te Wānanga. Ko te tupuna nei, Ko Potoru e noho karanga wanaunga ana ki a Turi o Te Waka Aotea ka tae. Ko te kāinga oki o tēnei tupuna o Potoru otiia nō rātou ko tōna kāhui ngā tāngata o runga i Te Waka Aotea, a koia rā tērā, ana ko te wanga ko Pikopikoiwiti ko ngā maunga ko Wai-ii rāua ko Wai-aa. Ko Te Awarua te kāinga. Ko Te Awarua te kāinga i noho ngātahi ai ratou. Nā ko tēnei tupuna a Potoru, ana koia rā tērā e nanakia nōna, e māia rā nōna, arā, ki te arahi, ana i tāna iwi oki, he kaiarahi rā tēnei tupuna i ta wā i a ia. Nā wai ā ka rongo rā tātou ngā kōrero mōna e tautohu, e tautoetoe ake ana ki te Ariki tonu, tā te mea, ana e akoranga, e wānanga anō ā, o te tupuna nei o Potoro. He wānanga anō i roto i a ia. A i a ia e pūkei ana ēnei taonga i riro i a ia, i riro rā ki a ia, ana e tangata i wānangatia hoki. E kai autū waka me kī, he ariki noa ia. Ā, engari me, me pēnei rā te kōrero, ā, Ko ngā kōrero i a Turi i eke ki a Turi mai tana taokete i a Kupe. Ko Kupe hoki te tangata i tae ā-tinana tuatahi mai ki tēnei o ngā whenua, ana ki Te Ika-a-Māui. Ko ia kē ku tae kē mai, nō reira ko ia kei te mōhio. Ana ko ngā kōrero ā taketake ake, ngā kōrero pūtoi i puta mai ai i a Kupe, ana, kia, kia turi, ana ka noho tūturu ērā kōrero, ki a rāua. Na ko tēnei a Potoru, ana, a kare oki ai ia i runga i ngā kōrero a te ariki nei i a Kupe. Kare oki ai e mōhio ki ngā whakamārama a Kupe. A kare oki a ia, a akoa kare a, a, a Turi i tae mai, Ā, ā-tinana nei ki Te Ika-a-Māui, engari, ko ngā kōrero tonu, ana, nō, nō te tangata pōkai moana, ā, nō te ariki pōkai moana nō Kupe tonu. Nō reira, koinei nei a Pōtoru e toʻe nei, e toʻe nei. E tino, ki te mauri tonu o te kōrero, ka riro tēnei toenga e toenga nui, i te mea ka reo hoki e toengia ana te ariki. He ariki, ko te ariki te ariki, ka mutu i kona. Ana, ko te umai rā tēnei a Potoru, ana ki te tohe atu, nā ka noho mai tērā kōrero, me ētehi atu kōrero, o te oinga mai o te waka Aotea ki Te Ika-a-Māui nei, ana ka noho mai ko tērā kōrero me tērā mahi a Potoru ki tana ariki, kia, kia, kia ture i kōrero nui. Ana, ka, ka tika rā tā Ruakere whakamārama, ana, ka noho mai tērā i whakataukītanga kōrero mō nāianei rangi. Nō roto ana mai ngā whakatupuranga, nō roto ana mai waka, whakatupuranga tae noa mai ki ēnei rā nei, ana kei te kōrero tonutia tērā kōrero. Ka utaina tērā kōrero ki runga ki te tangata toetoe. Nē, ki te toetoe mai tētehi, tētehi kaupapa nui, ana ka, ka tae, ka, ka whakamahi, ka whakahaeretia ana tērā o ngā whakatauki. Nō reira, e Ruakere, tēnā hoki koe. Ana te kapo mai, ana i tērā o ngā kōrero nō te mātāpuna tonu o te kupu o te kōrero, ana e whakarongotanga mā tātou, hei wāngai atu rā ki te iwi. Nō reira, koia tēnei, ko te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere, pupuke te wānanga e wānanga ake nei ngā kōrero o te runga, ngā kōrero o te raro, otirā nō ngā kōrero o tua ukiuki mai o te ao o Neʻekura. Koe nō te wai ake nei i tēnei wā e te iwi e, ka tauri ake au ki te whakamārama i tētehi taonga e au ki te taonga i tikina mai au i ngā ngaru a, o, te, o, o te moana tuatua, o te moana oruoru, a koia rā tērā ko te tiki pounamu. Ko te tiki pounamu tā tātou nei kaupapa te wai ake nei, i tā tātou nei ā, kaupapa e tū nei, tā tātou nei ōkotaka e tū nei. Nō reira e te iwi e, ā, kia ita ita mau tonu mai, ā, purutia mai te tāūū hoki o tēnei ware, ā, kia rongo rā koutou i ngā kupu kōrero, arā, o te ao, o te kāhui kāika, e, o te kāhui kāika, e. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Tiki nui, tiki roa, tiki oi oi, tiki te pou mua, tiki te pou roto, tiki a ua awaiki. Uri uri keu keu e noho whakarongo whakarongo ki te ui te pua whakarongo ki te oi tawhito. Te pua nuku te pua rangi te pua nō i o te pua nō ake, te pua tini tini, te pua manomano ki te wai ao ki te ao marama. Koia tēnei me aro ake ai au ki ngā tātai kōrero. Kai te takapou taonga, kai te pounamu. Oti anō kai te tiki pounamu ki tikina atu e au ko ngā kōrero mōu. Tuatahi kia oki nō au kia tiki. Kia tiki a ua awaiki. Oti anō kia tiki rātou mā ngā tiki katoa o tērā whakapaparanga i a Tiki. Ko Tiki ā-ua wai ki moe rā ki a Taraanga. Ka puta mai ko Taranga Māui, Māui mua, Māui roto, Māui pae, Māui e ki tā, e tia anō rātou, rātou, ko Māui e pōtiki a Taraanga. Nā, ko te tiki nei, te mano o Tiki, koia tēnei ko te tangata tuatahi ki whānau mai ki te ao. Koia tērā. Tēnei ko te rea, ko te tō ua e noho tonu ana i te ware tangata o te wahine. E tuputupu nunui mai ana, e tuputupu ararahi mai ana. Ana, koia tērā ko Tiki. Koia te mana o te ora, koia te mana o te puna, o te mātāpuna, o te ora o te tangata. No konā te tiki e kōrerotia nei, ā, o te tiki pounamu. Nē? Nō reira, koia tērā, ko te mātāpuna o te ora, ko te kete o te ora. Kātahi tērā wāanga, ko te tiki. Nō reira, ka mōhio rā tātou ko te nā Taranaki hoki ēnei kōrero, ā, e kōrero ana mō Tiki, koia hoki te mauri tangata tuatahi ki whānau mai ki te ao, otirā anō ko te mauri tonu o te tangata i a ia i te kōpū o te wahine, ko Tiki tērā. Ko te rea, ko te tōua, rānei. Mm. Ā, ko te wāanga ki te pounamu, ā, ā, koia tērā kei te Waipounamu ērā kōrero. Ana, mō, ā, mō te watu a Tūrau, ā, ngā kōrero mō ā, Raumano, oti anō ngā kōrero mō Te Ika a Ngaue. Nē, ko Te Ika a Ngaue o roto ā, i te wai, kei raro e iwa ana, ana kei raro e takoto ana, arā, ana ko Te Ika Pounamu. Nā, ka ui ngā ta'i. Ā, me kī a Tiki rāua ko te, ko te pounamu. Ana ka puta mai ko te tiki pounamu. Ā, e toʻu no te ora, e toʻu waka mihi ana ki te rea, ki te tamaiti kāre nō i whānau mai. Ā, koina te pūtake, nā ka whakamaua hoki te tiki ana ki te kakī o te tangata, tama tāne, tama wahine, ā, hei kaitiaki mōna. Engari i roto i tēnei kōrero, kei ētehi wā he mana kē ka oatu ki runga i taua tiki, he mana atua, he mana kaitiaki, he mana mauri, he mana tupuna, he mana tangata ora rānei, kei te ora tonu te tangata rānei, ka oatu. Ana ki runga i te tiki, hei, hei tiaki i te kai mau i te tangata e mau rā i taua tiki rā. Nō reira, ko tētehi wāanga, ko te wāanga ki te ora, ana ko tiki tērā. Ā, ko tētehi wāanga ko te pouna. Nō, nō reira, ko rongo mai ā, ēnei mana a Tiki rāua ko Pounamu, ana i tiaki i te tangata. Ka āta ia wāanga anō, ētehi wāanga anō rānei, ka oatu e mauri He wairua anō ana ki runga ki te tiki. Nō reira, koirā au i tikina atu ai a ko ngā kōrero mō te tiki pounamu, tuku tiki rākau rānei, ka tā, e, e wā anō ka tāraia a, te tiki ki te rākau, e tiki parāoa rānei, a, me ērā atu momo a, ka tū, a, ka tū, a, ko atu rānei. Nō reira, koia ētehi o ngā kōrero i toa atu rā ki runga i a koutou. Pupuke te wānanga rā tēnei, te korimako o Taranaki, 90 tāwaru te iarere. Te wai ake nei e taku nui, e taku rahi. Kei aku piki raukura, kei aku piki amokura. Ā, ko te kōrero e wai ake nei, e rua ngā wāanga. Ko au kei te kōrero i ētehi wāanga o te kōrero, ana ka riro mā Kīngi Kiriona e ētehi atu kōrero hei tāpiri mai. Ā, ko te hononga, tētehi hononga, arā, o Taranaki iwi, o ngā iwi o roto o Taranaki, ā, Taranaki tangata me kī, Taranaki maunga rā, ā, ki te iwi o Rangitāne, Rangitāne tangata. Nā runga i tērā e te iwi e, ā, Wei anō, nau mai kia piri, nau mai kia tata. Nau mai kia piri, nau mai kia tata, nau mai ki tō tātou wānanga. Ana, e karekare ana rā ngā tai o te wānanga i tēnei wā, nau mai rā ki runga ki tana ia, nau mai rā ki runga ki tana au. Ana, kia au kotahi mai ai tātou ki te mauri o te kupu, o te kōrero, otirā anō o te wānanga a kui mā, koro mā, kia mau, kia mau, kia mauri tau mai e. Ō iʻo, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. E kura miia, ka miia, e kura ka tangi ia. E te kura te wiwine, e te kura te wawana, e te kura o te wānanga, tōu te winiwini mai rā, tōu te wanawana mai rā. Kia aro atu rā ko te rape o taku rākau ke anga ake ai au ki ngā uri a Wātonga. Wātonga te tērā te tupuna ko tōna waka ko Kurāupō. Ka eke tātai o ki a koe kai te tupuna e Rangitāne, Rangitāne. Rangitāne. Otiia anō ko Rangitāne te tupuna i kōrero māku i konei, tēnei wāanga. Me ētehi o ngā hononga o tēnei tupuna ki roto ko ia ki ngā ētehi o ngā iwi o roto o Taranaki. Nā, e āhua maha tonu ngā, ngā kōrero e pā ana ki tēnei tupuna ki a Rangitāne me ana tātai hononga ana ki roto i a Taranaki. Engari ko te wāanga, Hei kōrero māku, kia hoki anō au ki te tupuna o, a, o Rangitāne tupuna ana ki, a, ki tōna tupuna, ana ki a, a Wātonga kua whakauatia ake nei. Ko te Wātonga tēnei te uri a Toi, te mokopuna a Toi. Toi te uatahi, toi kai rākau. Tērā tupuna e ono mai ana ki te nuinga o ngā iwi o roto i a, a Te Ika Māui me Te Waipounamu rā ki ura, ki Warekauri hoki. Nā, tēnei tupuna ko Toi, koe ia i noho mai ai ki te pokapū o Ngā Rauru ki tai i ngā rā ki tua. Kāre anō ngā waka e mōhiotia nei a Tokomaru, Kurahaupō o Te Maungaroa, a Aotea o Turi, ā, kia, kia tau, kia tau mai ki tēnei whenua. Nō reira ko tā Toi, ā, ko ia tonu tērā, ā, ko te tupuna. Nō reira, ā, ko ia tēnei te hononga matua o ngā iwi o roto o Taranaki ana ki te tupuna nei ki a Rangitāne i eke mai ai te puna kotahi. I eke mai ai te weu, te aka, te tāmere kotahi. Nā, koia tērā, a ko te pūtoi take tupuna ko Toi Te Uatai. Nā, koirā te, te hononga matua. Nā, e ai ki ngā tātai o konei, a, i a tātou o Taranaki, ko Toi, Ā, ka moe a ia ki Wairere ki Ao, ka puta mai ki waho ko tana tama tāne, ana ko Ruarangi. Ana ko Ruarangi ka noho ki a Rongoueroa, ka puta mai ki waho ko Raurukītai. Raurukītai ka puta mai tēnā tupuna ko Watonga. Nā, i roto i ētehi o ngā tātai a Wakapapa, ā, ka kīia ana ko Rauru rāua ko Wātonga e tuakana taina, e tuakana taina rātou. Ā rātou ko Te Awanuiārangi. Oti anō rā, koinei teita ā-wāanga o ngā, o ngā whakapapa kei a au, ā, e mōhiotia nei. Ana, ko, ko Rauru, ko Wātonga, ana ka tahi rā ka puta mai, ana, i roto i ngā ekenga ki tēnei tupuna, ana, ki a, ki a Rangitāne. Nā, ka waiho e au, i te mea ko te kaikōrero te wai, wai ake nei, ko te ngutu kākākura te wai ake nei, ā, koia ko Kīngi Kiriona. Ana, kai a Kīngi Kiriona ētehi tino kōrero e whai pānga ana ki ngēnei kōrero, ā, e tū nei au i tēnei wā. Ana, e wārikitia ake nei e au i tēnei wā. Engari ko tāku, ā, me kī ai, ai whakatakoto i te tūāpapa o te kōrero, ana, nā wai pai, ana ka, Wāia mai ēnei kōrero e Kīngi Kiriona. Ā, e uri hoki a Kīngi Kiriona nō ēnei tupuna, ā, e kōrerotia nei. Nō reira, koia tērā, Rangitāne, ā, e tini e tū ki te rangi, Rangitāne ki te whenua, karanga mai koutou. Karanga mai rā koutou, ā, kei ngā wanaunga. Karanga mai rā koutou, ā, i ō koutou wehi. Karanga mai koutou i ō koutou wanawana. Ā, karanga mai rā koutou i ō koutou tapu. Ana, ka tika hoki kia kōrerotia rā koe, e mokopuna hoki koe nō te maunga Tītōea, e mokopuna hoki koe ā, nō roto i ngā iwi o Taranaki, ā, wēnō e mokopuna rā koe i takea mai ai te pūtakenga nui o tō tātou take tupuna ki a Toi, ki a Toi Te Huatai, i a Toi Kairākau. Nā runga i tērā i te iwi e, kei te whakarongo mai koutou, kei te mātakitaki nōki. Ā rā koutou i ngā kupu kōrero e rere ā-tāwangawanga atu nei, ā mai ea, auē anō mai te puna o Te Korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere, koia tēnei kupu puke te wānanga, ana tō koutou wānanga, tō tātou wānanga e wānanga ake nei, e wānanga ake nei. Ka tau te mauri ki runga i a tātou katoa he tōmairangi tapu nō te wāhi unauna. E wai ake nei ko te uri ana o Taranaki maunga tonu atu ana nō roto ana mai ngā kaokao o Ngāti Ruanui. E hoa, ka whiua atu e au ko taku tewatewa i tēnei wā ki a koe e Kīngi. Ā, kei a koe te wāanga i tēnei wā hei kōrero mai mō ngā kōrero mō Tūranga i mua, te tama mātāmua a Turi, me ēti o ngā take tupuna, ana ka kōrerotia mai rā e koe, tae noa atu ki tō tātou reo, ā, me ētehi kōrero mō te whakarau, ā, ora mai i tō tātou reo. E Kīngi Kiriona, kei a koe. Heoi e Kīngi, ana, e kōrero ana koe kei te kāinga, kei tērā o ngā kāinga koe, ana, kua hoki atu koe ki tērā taha ōu. Um, tērā, tērā ia tētehi o ngā tupuna nō roto, nō runga i ta waka Aotea, nō roto i a Taranaki tonu, ana ko Tūranga i mua, ana ko te tama mātāmua tēnei a Turi Ariki o te waka Aotea. Tēnā, ā, kei reira tētehi wā i, ana, e mau nei tōna ingoa, ā, te ingoa tonu o te tupuna nei o Tūranga i mua, ā, tēnā whakawānuitia mai te, te ōhunutanga o tēnā kōrero. Āe, ā, he mahi wairua pea tō pātai mai i tēnā pātai, ā, nā te mea, ā, nō ngā ono marama kua taha ake nei, ā, i hūnuku mai ai ahau, otirā mātou, ko taku hūnuku, ko taku pā harakeke ki konei, ki Tāmaki-nui-ā-Rua. Ā, te pito o te ao e hoa, te pito o te ao. Ā, i whānau mai au ki konei, ā, i tipu au ki konei, ā, 18 tau te pakeke, ka wehe au i konei, ā, ki roto o Waikato. Ā, nō reira, e 20 tau taku roa ki roto o Waikato me taku waimaria i te kaha nui o te manaakitia mai ōku i a au i reira. He pērā rawa te pārekareka o taku noho ki reira, pēnei au e kore, e kore ā muri e hokia. Ā, hoi anō, ā, te wāhi e kōrero nā koe ā, mō Tūranga i mua, ā, ko Te Ahu a Tūranga, ana he maunga tēnā, ā, he maunga tēnā e, e, e hono ana ki ngā pae maunga o Ruahine o Tararua e tū ake rā. Ā, i taka te wā i tērā tau i rite tonu te, te kitea mai ā, o ērā maunga i roto i aku whakaaro. I roto i aku whakaaro, i roto i aku moehewa, ā, ā, he rite tonu te, te haramai a ēnei, a ēnei maunga ki a au, ki roto i aku whakaaro, nā. Ā, ko taku whakamāoritanga i tērā, ākene kua eke te wā me hoki mai au ki tēnei wāhi e tū mai nei ēnei maunga, ā, kua eke te wā me hoki mai au ki te wāhi i whānau mai ai au, i tupu mai ai au. Ā, nō reira, i huri au ki taku wahine, ā, me te kī atu, e whakapae ana au, ā, kua eke te wā me hoki au ki te kāinga. Ka mea ia, Tēhea kāinga tēnā? Ana, i mua i taku whakautu i tēnā pātai, ka mea ia, Ahuriri? Kī atu au, Kāo. Ka mea ia, Te Papa i Oea? Kī atu au, Kāo. Ka mea ia, Tēhea kāinga tēnā, kī atu au Tāmaki nui ā Rua. Mm. Nā, ka puta i a au tēnā kōrero, e toru wiki i muri mai, tūpono noa iho, ā, ka waeahia mai au e tētahi nō konei, ā, ki te tono i a au ki te whakaaro ake mō tētahi tūranga mahi kua ara ake, ā, ki runga i tēnā maunga nā, Te Ahu a Tūranga. Ā, whakaaro au, oh, he mahi wairua tēnei, he tūpono kaha rawa atu. Kātahi anō ka puta i a au te kōrero ki taku wahine, ā, kua eke te wā me hoki au ki te kāinga ana kua puta mai tēnei tūranga mahi. Ka whai au i te tūranga mahi, ka whiwhi ahau i te tūranga mahi nei, ā, e rua wiki i muri mai i tēnā ka whiwhi taku wahine i tētahi tūranga mahi ki konei, ki te Kura Kaupapa Māori o Tāmaki Nui-ā-Rua, nō reira, He mahi, he tūpono kaha rawa atu tērā. Nō reira, i whai māua i ngā tohu, ā, e ono marama ki muri nei, ā, i, i hūnuku mai mātou, ā, ko taku pā harakeke, ā, ki konei. Kotahi wiki tō māua, tō mātou roa i konei, ko te noho pākati tuatahi. Mm. Āe, ko te noho pākati tuatahi. Hoi anō, ā, kotahi wiki tō mātou roa i konei, ka hoki mātou ki roto o Waikato mō te noho pākati, ā, ka mutu tēnā noho pākati ka hoki mai mātou ki konei. Nā, mō te āhuatanga ki tō pātai, ā, te wāhi, ā, mō Tūranga i mua, āe, ko Te Ahu a Tūranga tēnā. Ā, ko te, ko te, ko te, ko taku tūranga mahi e kōrero ake nei au, ā, ko te, ko, ko te rori hou e hangahia ana mai konei, ā, ki Te Papa-i-ōea. Mōhio tonu tātou ko te rori rongonui, ko te huarahi rongonui atu i konei ki Te Papa-i-ōea ko te āpiti. Mm. Engari kua ngāhorohoro ngā tahataha o tēnā rori, kua kore tēnā rori ināianei, kua kore tēnā huarahi ināianei. Nō reira kei te hangahia tētahi rori hou ināianei, ā, ko te ingoa o tēnā rori, ā, ko Te Ahu a Tūranga. Ā, ko te tahe, ko te take i tīkina ai tēnā hei ingoa mō te rori nei, nā te mea ka takoto te rori nei, ā, ki runga i te maunga, ki te takiwā tonu e kīia ake nei ko Te Ahu a Tūranga. Ā, e, e whā ngā iwi e whai pānga ana ki tēnei kaupapa, ki tēnei rori hou, ā, ko Rangitāne tonu, ko Ngāti Kahungunu, ā, ko Ngāti Kauwhata, ko Ngāti Raukawa. Ā, kei runga ēnei iwi i te poari whakahaere o te kaupapa. Nō reira, e tutuki ai te kaupapa me whakaae ngā iwi e whā. Kei runga tēnā i taku upoko. Nō reira, koina taku mahi. Mm. Koina au i hoki mai ai uh, ki te kāinga nei, ki Tāmaki nui ā-Rua nei. Uh, koina taku mahi ināianei. He mahi uh, uh, mō tēnā rori. e kawe nei i te ingoa o tō tāua tipuna e hoa, tō tātou tipuna a Tūranga i mua, nā te mea, ko ngā, kei ngā kōrero o konei, ā, kei konei tōna takotoranga. Koinā tonu te ingoa, ā, koinā tonu te ingoa o te toka e takoto mai nā te tipuna nā a Tūranga i mua, e ai ki ngā kōrero o konei. Nō reira, koinā au e kī nei, he mahi wairua tō pātai mai i tēnā pātai. Nā te mea, nā, nā tēnā tipuna, nā tēnā kau, ā, maunga, ā, ahau i tō mai, i whakahoki mai i a au ki konei, ki tēnei wāhi i whānau mai ai au, i tupu mai ai au. Āna, nō reira ko Tūranga i mua tērā, taku mōhio ko tēti o ngā taki i rere ā-tira atu a ia mai Pātea, e haere ki te pakanga. Ana, ki roto i tērā takiwā, koe hoki ngā mahi o, tē, o tērā reanga tangata. Heoi atu anō, ana, tika tonu tā, kī ai tana tūpāpaku i whakahokia rā ki te kāinga. ana ka takoto kau mai a ia ki reira. Nā, me kōrero uh, nō tāua mō Rangitāne, e, e hononga tō ngā iwi o Rangitāne atu i, i a Turanga i mua, ana ki, ki ngā iwi o Taranaki ki tō mōhio? Uh, ko te hononga ma, e, ehara au i te tangata whakapapa, engari tāku e mōhio nei, uh, e ai ki ngā kōrero kua whāngaihia mai nei ki a au, uh, ko toi tonu, nē, toi te huatahi, te tipuna rongonui, o, o te ao Māori whānui. Mm -hmm. Uh, hoi anō, uh, nā Toi, uh, ko Rongo Ueroa, uh, nā Rongo Ueroa ko Whātonga, uh, nā Whātonga ko Tautoki, nā Tautoki ko Rangitāne. Kona te kōrero. Ana ka tahi ka uru mai a, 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 a Taraika me ērā o ngā hononga a, a. mai o tērā hekenga. A. Ana hoki atu rā ki a Toi, a, ko Ruarangi, a, ko Rauru, tēnā koe Rauru. Mm. A, a, ko Rākau Maui, a, ko Rongotea Taukarihi, a, ko, ko Puruora, ana ko Turi. Nō reira, o te waka Aotea. Nō reira, e mōhio ana au he, he kōrero whakapapa anō ā tēnā, ā tēnā, ā tēnā, hoi anō koinei ngā kōrero kua, kua tukua mai nei ki a au. Ā, me kore e kitea tētahi hononga, ana he hononga kei reira nē, kei roto i ēnā kōrero mō ngā iwi e rua nei, e pātai mai ana koe mō ngā hononga o Rangitāne ki Aotea waka, koinā ētahi kōrero. Mm. A tua atu i tērā, ko te, ko te tino whakatinanatanga o te hononga ko te maunga tonu, nē, ko Te Ahu a Tūranga. Kei reira e pae mai nā tō, tō tāua tipuna, kei reira e takoto mai nā tō tāua tipuna e, e whakaū nei, e whakatāne kaha nei i ēnā hononga i waenganui anō i a tātou, o Aotea me Rangitāne. Ka pai, tēnā koe. Ana, Rangitāne, ana, rāua ko Ngāti Kahungunu. Kei hea te aukati whenua? Ū, tō hia whiu mai i tēnā pātai ki au, he whakautu māku. he pātai pai tēnā, me pēnā, me pēnei noa ake pea te kōrero. Uh, koinā tētahi um, I a au e tipu ana, ā, ki konei, ā, he, he nui te, he nui te, te tauwehewehe i konei, ā, i waenganui i ngā iwi e rua, ana, ko tēnā, ko tēnā rohe pākati e kōrero mai nā koe te take. Ā, nō reira, ā, kei te, nā te mea e whai pānga ana aua iwi e rua ki tēnei kaupapa kei te rangahautia tonutia tēnā, Ā, kei te tirohia tonutia tēnā, kei a Kahungunu anō āna kōrero, kei a Rangitāne anō āna kōrero. Ā, me, me kaua au e wawao i ēnā taha, i, i, i ēnā taukumekume, engari me kī noa ake pea i konei, ā, kei te rangahautia tēnā, kei te wānangatia tonutia tēnā, ka mutu kei te kimihia tonutia, ā, tētahi huarahi, ā, ā, e tau ai, ā, e tau ai ngā whakaaro o ngā taha e rua ki tēnā kaupapa nā. Me pēnā anō ake pea he, he whakautu ki tō pātai. Tēnā koe, wena e te iwi kia mōhio mai rā ki te kōrero au ki a Kingi Kiriona, ana ko te korimako o Taranaki tēnei 94 tau te iarere. Nā e Kingi, i te mea kua whakaua au te ingoa o tō tāua tupuna i a Kahungunu, nō reira me iri atu rā ngā kōrero nei ki runga i a, i a Tā Kitimuaka. Um, Kōrerotia mai ō, ō mōhiotanga mō ngā hononga o Tākitimu ki ngā iwi o Taranaki, inā he, he hononga e mōhio nei koe. Oh, ko te tino hononga uh, e kōrerotia ana i konei, uh, ko, ko Rongokako tonu, nē. Uh, Rongokako uh, tungāne o, o Rongorongo ka moe nei i a Turi. Ā, Rongokako ka noho i a Muriwhenua ka puta ko Tamatea. Mm. Ana, ka heke. Ne, Tamatea, ā, ko Iwi Pūpū, ka puta ko Kahungunu. Nō reira, ā, he tino hononga tērā, ā, ko te hononga o Rongokako, ā, me, me Rongorongo ka noho i a Turi. Koina pea te hononga matua, ā, e kōrerotia ake nei i konei. Atu i, i ngā, i ngā hononga nō roto mai i ngā, i ngā whakareanga, i ngā whakapaparanga o raro iho i ērā tipuna, ā, koinā pea ngā hononga, te hononga matua e kōrerotia ake ana i konei. A me te mea nei, ana ka puta mai a Turi ko tana tamāhine ko Tāneroroa, ana ka noho ki te taina o Tamatea, ana ki a Uenga-ariki, Uenga-puanaki rānei, ana ko tērā o ngā hononga hoki, ana e, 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 e whakakotahi nei i a tātou. Um, Nā, i mea rā au ia i mua ake nei ko, ko te kapa haka te iti o ngā kaupapa hei kōrero mā tāua. Taihoa tāua e, e, e rere atu ki reira i te mea kei runga tonu tāua i te waka Tākitimu. A kāti, e kōrero kua rongo nei koe mō Kupe i ara mai runga i te waka nei? Kāo, kāo. Āe. Māna, māu rā, māu pea tēnā kōrero e... Ā, wena, e kōrero noa i, i rongo ai au i tērā wiki, nā, oh, e mea ana e ti ana mai a Kupe, ā, i muri mai, i tana taenga tuatahi mai, ana, i te mea, kei te kōrero au ki a koe i tēnei wā ka whakaaro ake au, ana kia hono atu ki ērā kōrero. Oti anō, Tākitimu, ā, Kahungunu, ā, kei a koutou tētehi tino rautaki, o e rautaki tā koutou, mō te waka ora, waka rauora i te reo Māori. Tēnā whakawānuitia mai te, tēnei kaupapa. Āe, ko te, ko te rautaki a, a Kahungunu, a rautaki whakarauora reo, a, me mihi au i konei ki taku tuakana ki a Tātere, ā, i āna whakapaunga werawera, ā, nāna i tū ai tēnā rautaki, ā, kua hia tau a ia e, e whakatinana ana i ōna tūmanako katoa, ā, nō reira ko te ingoa o tērā, o tērā rau, rautaki ko Kahungunu kia eke, ā, he, he, he puāwaitanga tērā, ā, nō roto mai, ā, i ngā mahi a ngā pakeke i konei, ā, engari nā Tātere i tino, ā, i tino tūperepere ai te tipu, ā, o, o te whakaaro, ā, i muri mai i tēnā, ā, tēnā rautaki nā o Kahungunu kia eke. Ana, kua tū mai ngā kura reo o konei, ā, kua tū mai ngā wānanga whaikōrero, ā, i konei, Ā, e hia nei ngā wānanga, ngā hui ā-motu kua whakatūngia nei e Tātere i raro tonu i te maru o tēnā rautaki. Nō reira, ā, e, e whakapae ana au kua noho ko tēnā rautaki hei tauira, ā, hei tauira mō ētahi atu iwi. Ā, māua ko taku wahine waimarie tonu māua, he mea tono māua ki te āwhina i tōna iwi o Ngāti Hauā, mm. ā, ki te whakatū rautaki ā, mā rātou, ā, ana ko, te, ko tētahi o ngā tino tauira i whāia nei e māua ko tēnā tauira nā, o Kahungunu kia eke. Ā, ka mutu i te, i te huatakitanga mai ā, o ngā mahi whakatū i tēnā ā, rautaki ki roto o Ngāti Hauā, he mea karanga e māua a Tātere kia haramai, a ki te kauhau engari ki te āwhina i a mātou, kia tukua mai ētahi o ana he kōrero, he wheakotanga rānei, ā, hei āwhina i a māua ki te whakatū i tēnā rautaki. Nō reira, āe, kua ora a Kahungunu i tēnā rautaki, engari, ā, whakapae ana au e hia kē nei ngā iwi kua ora hoki i tēnā rautaki a mm. Kahungunu he mea whakatū, ā, whakatinana, e, e whakatinanatia tonutia nei e Tātere. Nō reira, me mihi au ki te tuakana, otirā ki ngā kaumātua, ki a Tīmoti, Ā, nā te mea, ā, koi wareware, ā, he mea whakatū e Tīmoti te kura reo tuatahi e 30 mā aha tau ki muri nei, ā, ana ko tēnā kura nei, ā, i, i, i tīmata mai i roto o Te Waimārama. Ā, i tēnei tau, i tū te kura reo, ā, a Kahungunu, ana kua 30 mā aha tau e haere ana tēnā kura, mm. ā, ko te, ko te, ko te tuatahitanga ko, ko te kura uh, i tū nei ki roto Waimārama. Engari tēnei kura reo i tū i tēnei tau, nā te noho pākati i whakatau, i whakatau ai a, a Kahungunu, otirā a Tātere mā, a, kia 80 noa iho, a, te nui o ngā tauira ki te kura reo i tēnei tau. A, ko tētahi atu o ngā whakatau nā te mea a, koinā anake te nui i whakaaetia ai, a, me Kahungunu, Mm. Uh, me, me Kahungunu uh, te hunga hiahia uru ki te kura reo i tēnei tau. Nō reira, taku whakapae, koinā pea te wā tuatahi mai anō i te tīmatanga o ngā kura reo, otirā o ngā kura reo ki roto o Kahungunu, koinā te wā tuatahi kua tū tētahi kura reo hāngai pū ki ngā uri o Kahungunu. Nō reira, koinā taku mihi ake ki a Tātere, otirā ki te koroua nei, ki a Tīmoti Kāretu e noho nei hei, hei pā whakawairua, hei pā whakaoranga mō te kaupapa, otirā mō mātou katoa te hunga tātou e mahi nei i roto i ēnei mahi whakarauora reo. Koinei ka mihi ake ki te koroua. I roto i ngā rangahau, pēhea te nui o te hunga i tupu i te reo? Ia, pēhea te nui? Ā, ki roto o Kahungunu, ki te motu whānui rānei? Ā, ki roto i a Kahungunu, me te motu whānui. Wā, mō te āhuatanga ki a Kahungunu, kāre i a au ngā whika. Mm. Ā, he pātai pai tērā, nā te mea kua hia tau tēnā rautaki e haere ana, kua eke pea te wā kia, kia, kia kite tātou, me taku whakapae kei a Tātere ēnei kōrero. Ā, nō reira, māna anō ēnei kōrero hei, hei, hei kōrero, hei whakatakoto, hoi anō koe, kua, kua 10 aha tau te rautaki e haere ana ināianei. Ā, nō reira ka pai kia kite, ā, o roto i, i, mai anō i te tīmatanga o te rautaki ki tēnei wā nei e hia nei, a te piki, he aha ia nei te pikinga ake, nē, o te hunga kōrero Māori i tēnei rautaki, otirā i ēnei rautaki e kōrerotia ake nei. Ā, mō Aotearoa whānui, he pātai pai tonu tērā, ā, i, e, e, e mihi ana i te āhuatanga ki, uh, ki te whāinga kia kotahi miriona kaikōrero uh, hei mua i te tau 2040. Uh, he whāinga nui rawa atu tēnā. Ana, koinā uh, i whakatauhia ai kia, kia whakatūngia he kaupapa pēnei i Te Ahu o te Reo Māori, ana, he, he mea whakamātautau tēnā kaupapa ki roto i a koutou nā, ki roto o Aotea, ā, e Ruakerema. Mm. Ā, he mea whakamātautau hoki ki roto o Tainui, ana, waimaria au ki te noho tahi ki a Paraone, ā, hei, hei kōkiri i tēnā whakamātautanga mō Te Ahu o te Reo ki roto o Tainui. Nō reira, ko te whāinga o, o, o tēnā kaupapa e 60,000, nē, ngā kaiako huri noa i Aotearoa, ā, me te kite ake ko te kōhao nui, mehemea ko te hiahia kia, kia eke te nui o te hunga kōrero Māori ki, ki te tahi miriona hei te tau 2040, ā, ā, mehemea ko te hiahia kia, kia whakapūmautia te reo Māori hei kaupapa matua ki roto i ngā kura, Mā wai tērā? Nē. Kāre i te eke te nui, ā, kāre i te eke te nui o ngā kaiako ki te nui e tika ana e ea ai ērā whāinga. Nō reira, ā, koina te, te tino kaupapa, ā, te tino tikanga o ngā kaupapa pēnei i Te Ahu o te Reo Māori, he āta whakatairanga i te reo, akiaki i ērā kaiako e 60,000 nei, ā, kia, kia ako i te reo, kia pai ai tā rātou whakatairanga i te reo i roto anō i ō rātou akomanga, e taea ai e te kāwanatanga te whakatutuki tēnā whāinga, kia noho ko te reo Māori hei kaupapa matua ki roto i ngā kura katoa. Nā, he tino whāinga tērā, engari kāre i te eke te nui o ngā kaiako ki te nui e tika ana mō tēnā whāinga. Ā, nō reira, āe, koinā pea ētahi, ā, he, ētahi whakaaro, ā, mō te āhuatanga, ā, ki ngā mahi, ā, whakarauora reo e ngangahu mai ana, e pūkanakana ana ki mua i ō tātou aroaro i tēnei wā rauru. E kīngi rā koe, ko te, ko koe te kīngi o te mātāpuna o te kōrero, ko koe rā, ā, te kīngi, ā, o ngā, ngā wānanga kōrero kei roto i a koe, nō reira e kīngi tēnā koe. Tēnā koe, I aro pū ake ō kōrero ki roto i ngā puna a ō mātua. I kōrerotia mai rā ngā hononga, arā o Rangitāne mai i te pūtake nui o te tupuna nei o Toi Te Uatai, nā rā tētehi hononga matua, aka matua anō hoki ki roto i a Taranaki. Kātahi ka aro pū ake hoki rā ngā kōrero ki te tupuna nei o te waka Aotea, koia ko Tūranga i mua. Nā wai ā ka iri ake rā koe ki runga i te waka nei, arā ki a Tākitimu ki a Rongokako, te hononga atu ki a Rongorongo. Ērā kōrero he tapu māwehiwehi. Ērā kōrero anō ngā maru tuna. o Tuawakarere. Nō reira, ko koe rā tērā i ruku atu rā ana ki roto i te ōonutanga o te māpuapua, arā o ngā maru tuna o Tuawakarere mai, tēnei te tūngou nei, tēnei te tūngou nei. E rongo ake rā oki te wā i ki tō tātou reo. Ngā mahi e mahingia ana e koe, e koutou. Ana tatū anō rā te wāhanga ki te riu o te rohe o Ngāti Kahungunu. E whakapikipiki nei i te mauri o te reo, e whakapikipiki nei, arā i te auora o te reo, e piki ai ko te waiora o te tangata ki te whai ao, ki te ao mārama, tēnei ka mihi. Tēnei ka mihi rā ki ēnei kōrero, ana, e noho mai nei ei wāngai rā, ana i te tini ngerongero, otiia anō i te rautua tangata. Ko koe kei te wāngai nei i te rautua tangata ki ēnei tino kōrero āu, ki ōu ake whakaaro hoki. Ana, ka noho mai rā e kura whakamirimiri e te kīngi o te kupu, o te kōrero, tēnā rawa atu koe. Karanga mai, ka pai ēnei kōrero kua puta rā i a Kīngi. Ka tika ēnei kōrero. He pai hoki te rongo ake i tētehi tangata mārama ki te kōrero, mārama ki te whakatakoto i i ōna whakaaro, mārama tonu atu ana ki te ruku atu rā ki ngā mātāpuna o ōna mātua, mārama tonu atu a ia kei aua kōrero rā me te me te aa e mārama nōna me pēhea te tuku atu. Te tuku atu. I te mea koinei hoki te pūtaketanga mai o tēnei wānanga a Pupuke Te Wānanga, he wānanga i wānanga ake mā tātou i ngā kōrero, i ngā kupu. Otirā anō hei tāpiritanga māku ki ēnei kōrero. Ā, kia matua mārama ēnei kōrero ka puta nō, nōku, nō tangata kē rānei, ngā tāngata ka uiuia, nē? Ā, kāre au i te kī, mātou rānei i te kī, koinei ngā kōrero ka mutu. Kāre mātou i te kī koia tēnei ko te mana te i te wehi te tapu o ngā kōrero, kāo. Nō reira, ia ia nōku ki te tuku atu i tēnei kōrero kia matua mārama pai mai ai tātou he kōrero ēnei nā ēnei tāngata, au ka mihi, au ka mihi, me mihi ka tika. Ā, i te mea tērā ia ētehi whakaaro ku rongo ai au, ā, ā, ko kei te pō e a Pupuke te wānanga, koinei, koinei noa ngā wānanga. Ka mutu i ngā kōrero, ngā, ko ngā kōrero katoa kei konei, ā, kāo. Kāre mātou i kī pērā. I tino ngā tāngata i uiui ai au, nō rātou piki amokura rātou, nō rātou wānanga rātou. Ā, tāria ake te wā ka kōrero au mō te, mō te kōrero nei, mō te piki amokura. Ā, i te mea kei te ia i au ki te āta kōrero i ēnei kōrero, kia tika ai te whakamahi hoki e tērā kōrero. Kei te rongo au tēnei kōrero e kōrerotia ana, ā, ka rite tino hāngai ki te take, ki te pūtake, ki te pūtoi, otirā anō ki te toitoi i puta mai ai te kōrero rā. Otirā anō rā, ā, wēnā ai pai ere i aku kōrero kia matua mārama, Ā, nā mātou, ngā kaikōrero runga i, ā, o Pupuka Te Wānanga ēnei kōrero, ehara nā tangata kē. Kāre hoki mātou i te kī, ka mutu ngā kōrero i konei, mana katoa atu. Ka. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke Te Wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Aotea noa e wai ake nei, mai tētehi puna kōrero, ka rere anō au ki roto i a Taranaki, ā, ka tika ana ki tēnei o ngā uri o te maunga Tītōea, me ōna pareparenga, me ōna wāwāanga, ā, koia tērā ko Jamie Tuta. Ko te kōrero te wai ake nei e kōrero ana mō te tupuna nei mō Tā Māui Pōmare me ngā kōrero mō te tupuna mai tētehi o ngā uri, ā, āna, ka taʻi, ā, mai te kāinga tonu o Taranaki ēnei kōrero mō Tā Māui Pōmare. Nō reira e Pō, kei te tupuna, ko koe tēnei ka kōrerotia e tō uri e Jamie, nā runga i tērā e Jamie, kei a koe te wā. Heoi anō, ko tā māua kaupapa i te iwi, ko te tupuna nei, ko te rangatira nei nō roto ana mai o Taranaki, ko Te Rangi Hīroa. ko ngā pātai āhua pēnei ana, nā wai tēnei tangata i tupu mai wea, ā, āna mahi i tōna oranga. Ahakoa kei reira ngā kōrero kei roto i ngā pukapuka maha, ā, engari ko ngā kōrero tonu nō tōna rahinga, ā, ka puta mai i tēnei wā. Nō reira, i runga i tērā e Jamie, ā, ko te pātai mō te, mō te tupuna nei, mō Te Rangihiroa, ana, nō, nō hea Te Rangihiroa, i tupu mai i whea? Ā, nō Ngāti Mutunga te tangata nei, nē? Ā, i whānau mai ki Urenui, ā, i ngā taata'a o te awa nei a Urenui, ā, ki te wāhi ā, o te tāone ā, o tēnei, i, i, i tēnei wā. Ā, nō reira, he Airihi tana matua, ā, ka moe tēnei tangata, ā, ki te wahine Māori nei, ā, ki a Ngārongo ki tua, ā, Kāre i taea e tēnei kuia te wai uri, nō reira, ka wai rā i ngā huatanga o te tikanga Māori, kikina mai tētahi o ngā whanaunga ko Rina tōna ingoa, hei wahine ma tana tāne, katahi ka puta mai tēnei, tēnei tangata nei a Te Rangi-i-roa. Na tana ingoa tuatahi, tōna whānautanga mai ko Te Materori, Ā, i runga anō i te matenga o tētahi o ōna whanaunga ki te rori, anā, koia te āhuatanga o ngā mātua, nē, ka tapa ki te ingoa hei tohu whakamaumaharatanga ki tērā kaupapa, ki tērā take. Nō reira, ko te, āe, ko te mate rori tōna ingoa, ā, nō muri kē mai, anā, ka riro i, ā, nō, nō muri kē mai ka riro i a ia te ingoa Te Rangi-i-roa, ā, tērā ingoa, he ingoa tupuna, ā, nō ngā kāwai o Ngāti Mutunga, ā, ko te ingoa anō hoki tērā o tētehi o ōna matua kēkē. Ana, nā tana tupuna, nā Kapuakore tērā ingoa i tapa, ā, nā te, te kuia nei a Kapuakore haia i waka morimori, ā, ki te taha ki tōna Ngāti Mutungatanga, ki tōna Māoritanga, ā, te āhua nei, nā tērā waka morimoritanga o tana kuia, ā, ka tika tōna tū i te ao nei, nē? Ā, ka rongo a ia, he nui ngā kōrero mō te aroha o tōna kuia ki a ia i a ia e pēpē ana, e tamariki ana, ā, ka reo kore nā taua aroha, ā, i rangatira ai te tangata nei i roto i tōna ao, nā te mea i mārama nei ki tōna ao Māori, ana, te taha ki tana matua, ā, i wāwāha ia i ngā rākau a te Pākehā. Mm. Nō reira, i a ia e tipu ana, ana i roto o te takiwā o Ngāti Mutunga, i akona a ia ki tō mōhio ki ētehi o ngā uh, taonga kōrero, ki ētehi o ngā karakia me rā āhuatanga? I tērā wā, nē, i te noho tahi rātou i waenganui i te iwi tonu, ki te papa kāinga rā, ā, pātata atu ki te, te waha o te awa o Urenui. Ā, tērā, tērā, ā, me te mōhio anō i whānau mai te tangata nei i taua takiwā o te 1877, 1878, ā, na, ko te mōhio tātou he aha rā ngā nekenekeanga i Taranaki i tērā wā, nē? Ā, ko te ora pariaka i tērā wā. Kua rongo rā ngā mātua, ā, ngā koroeke, ngā taueke o te tangata nei ki ngā taimahatanga o te muru me te raupatu. Ā, nō reira i whānau mai a ia i tērā wā, ā, e waimaria hoki, nā te mea ko konā anō, ā, ōna mātua o Ngāti Mutunga, ana, ko tana taha Pākehā anō, ā, ka, ka aere a ia ki te kura, ka wāwā aere i hērā mātauranga. Ā, āe, engari, ko te pātai ia e hoa, he aha i puta ai te ihu o tēnei tangata? Nē? Koira, e, e whakaaro ake ana ange au, he aha i puta ai te ihu o tēnei tangata? Ā. Tika tonu i te mea ka mutu ai a, o, a, ana mai kura i te kāinga, Ngāti Mutunga. Koira te wā ka, ka ra'i, ka riro atu ai ia ki Te Aute? Āna, nō ka toru pea ngā tau a, i, i Te Aute. Ka mutu te, te kura tuatahi. Ana i te wā i, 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 i kite ngā, ngā māita, nē? i ngā pūkenga o te tangata nei. I a ia i te kura tuatahi, ki te oki te Māori me te Pākehā, ā, kei tēnei tangata hētahi pukenga, hētahi pūmanawa, ā, me āta poipoi, me āta poipoi. Nō reira, i tukuna atu a ia ki te, ki Te Aute, i reira anō ētahi pou, ētahi tauira mōna, nē, te hunga i whakamorimori anō i a ia, ngā taimua, ā, hei, hei tohutohu i a ia, ā, Ā, ana i Te Aute, ā, ka toro atu a ia ki ngā, ki ngā tāngata pēnei, ā, you know, ki tērā kāhui tangata pēnei i a Ngata mā. Ā, ana i eke a ia i te taha mātauranga, ana ka mutu pea a ia mō te mahi whutupōro, ki te peke roa, you know, koia tētehi o aua tangata, nē? Nā, kei, mm. I tēnei wā, kare au mō te whakarangatira i a ia, nā te mea kei te mm. rongo au te kōrero a ngā kuia kaua te taiwa e waruwaru i a ia anō. Engari, mm. ai, i a ia ērā pūkenga, nē? Uh, mm. And i te whakaaro ake au, you know, i, i au e kōrero ana ki ngā kuia, hia i eke ai tēnei tangata. And then ka, ka kī mai e, uh, rātou, oh, well, he pīnono haia, he pīnono kōrero. Hoi anō, ko tana hiakai mō te mātauranga, ko tana, ko, ta, ko tērā ia ia i roto i a ia, nē? Me kōrero tāua mō tana mātauranga. Ā, ka wehe a ia i Te Aute, ka uru ai tākuta, e aha ngā ritenga i tēnei wā? Koia. So ka kite ngā, ngā pou o Te Aute, ā, ka taea e tēnei tangata ngā taumata te eke. Nō reira i haere a ia ki te whare wānanga o Ōtākou, ā, koia te Māori tuatahi i Aotearoa nei ki te eke, ā, me tērā, me, me, me tērā tohu, nē, ā, i Aotearoa. Ā, ko te whanaunga nei a Māui Pōmare, koia te tākuta Māori tuatahi i te ao, ā, ka rua ko Te Rangi Hīroa, ā, ka toru ko te ā, Wīrepa, ana ko I think, te, te mea tuawā ko, ko Pōau, Ellison. Engari ko Te Rangi Hīroa te tuatahi ki te eke, ā, te puta i tētahi whare wānanga i Aotearoa nei. Ana, e ai ki ngā kōrero, ā, i āhua, o ki au nei, Miharo te tangata nei, nē? Tana urutanga atu ki tērā whare wānanga Pākehā tauiwi nei te āhua. Ana, i roto i hētehi o āna tuhinga me, me, me āna reta, hete ōna pūmaharatanga mō taua wā. You know, te urutanga atu ki te whare wānanga rarā, ka kite a ia i ngā kōiwi Māori e iri ana ki ngā akoranga, ki ngā akomanga. Me tana, me te opoopo o te ngākau ki te kite i ērā āhuatanga. Ā, me te āhua nei, i, i, i te āhua mīharo ngā Pākehā ki te Māori nei kua eke ki tērā taumata. Ā, ki tērā taumata. Engari, ai, i eke a ia, nē? And ka mutu tana tohu tuatahi te takiwā o te 1904 pea, ana nō te 1910, ana ka riro i a ia ā, te MD. Ā, hoi anō, whakaarotia, nē, whakaarotia, ko te 1900 e wā te tau kua eke te Māori ki tērā taumata mō ngā mahi tākutatanga. Ko te tuatahi i Aotearoa. He tauira tēnā, he tauira, he tauira mō tātou. Tika tāu, he tauira tērā ka mutu pea. Koe noa te iwi kei te whakarongo mai koutou me te mātakitaki hoki i a Te Korimako o Taranaki, pupuke te wānanga tēnei, ā, e kōrero tahi ana māua ko a Jamie Tuta, ana ko te take kōrero ko te, ko te koroeke nei, te matua nei, te tupua nei. ā, ana i a Te Rangi i, i roa. Ana, me te pātai, i rongo ake au nāu ki te pātai e pātai mm. i roto i a au, ana te a i eke ai a ia. I te mea ko i taua wā nui te kaiki. Ā, i taua wā kāre oki a, a Māori e eke ki tētehi taumata nui. Engari i eke a ia. Nō reira, e ai ki ō kuia, ki ō mātua, Jamie, e a ētehi āhuatanga o te tangata nei? Well, ko aua pūmanawa te, ko tēnei mea te manawa nui, te manawa roa. Uh, te āhua nei, kāre i kō atu, kāre i kō mai. Uh, me tērā ia ia i roto, ka taea. He, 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 he momo, he kātū, he kano waka pono, pono tēnā, ne? He pono i mm. roto i a ia, ka taea e ērā mea. Koirā, uh, koirā pea e hoa. Uh, me te mea nei ai ki ngā kōrero, uh, he hiakai nōna ki, ki te mātauranga, Māori mai, Pākehā mai, nē? Ana, koia i kī mai, ā, ko te pīnono kōrero tēnā. Engari, te āhua nei, ko tana hiakai ki te wāwā i hērā kōrero kia mārama, kia mōhio ki tōna aunga mai. Ā, e maringanui ko te tangata nei e ua, nā te mea kei roto i ōna tuhinga, ngā tuhinga kei te whare taonga tonu o. Honoruru me ngā tuhinga kei, kei te whānau tonu, ngā kōrero mō, mō tātou. Ehara i te mea mō mātou ana e o Ngāti Mutunga, engari ngā kōrero o Taranaki tatū atu rā ki ngā iwi o te motu, i runga anō i, i tana wai, i, i, i tēnei mea te māramatanga o te ao Māori, ne? Mm. Te ao Māori. Mm. Nō reira, i roto ai i ngā mahi uh, rata nei tākuta, ana, i, i te whare wānanga, ka puta tana ihu, ana, katahi ai ka haere ki te mahi rongoa? Ki te mahi, ai, ki, ki te mahi tākuta. Uh, mm. i, i taua wā, i, i, ki, you know, i tērā wā, i piri a ia ki tērā kāui, uh, ki a Ngata mā, ne? Ana, ko ngā tama tawhito o tērā kura, o Te Aute, ana, i a Timi Kara mā, tērā kāhui e kōkiri ana i ngā kaupapa kia puta te Māori ki te ora i roto i ngā mate o tērā wā. Ana, te hunga uru atu ki roto i te whare paremata. Nō reira, i mahi tākuta hai a ka mutu tēnā, ā, ka torongia mai a ia, ā, mō tētehi o ngā tūranga tōrangapū nei. uh, ki te Tai Tokerau. I think te takiwā o te 1900 uh, e iwa pea. Ka mate ohorere nei a, a One Eke ki te Tai Tokerau, ka tonongia mai a Te Rangi Īroa uh, kia waka taitai a ia mō te tūranga rā, kia riro i a ia te tūranga mō te Tai Tokerau. Ā, ka eke a ia, ne? Ā, nō reira, ā, i taua wā rā, te āhua nei, e rima tau pea um, a ia ko te mema o te Tai Tokerau ka uru i roto i ērā take uh, mō te hauora o te kāwanatanga nei, ana, ka tīmata i reira tōna torotoro āeretanga ki ngā moutere uh, e hono ana ki Aotearoa nei, pēnei i a Niue, i a Kuke Aireni, engari ko tētahi o ngā kaupapa matua, ko tēnei mea, ko ngā take o te Tari o te Ora, nē? Ngā kaupapa ora o te Māori i tērā wā. Mm, tika tonu, nō reira he nui ngā pukenga mai te tākutatanga, o ka noho ai he tākuta mō ake tonu, ā, he, he, he kaitōrangapū, ā, he, he tangata rangahau kōrero, nē? Mm. Tupuna nei. Ana, e, e ērā kōrero, ērā, ko ētahi o te whānau, nē, ka mea mai, ā, he aha te pāinga o tēnei tangata ki te iwi nui o Taranaki? Engari, ā, i, i tērā wā, i whakaaro ake ko wai te tangata nei, nā te mea i tipu ake au, ā, i te take o te pā ōkoki, I ata, ka ara mātou ka titiro ki te takotoranga o te tupuna nei a Te Rangi-i-roa, ā, ki Ōkoki, ki Motunui. Um, kāti, ka tīmata te wāwā aere, he aha ngā mahi a te tangata nei? And then ka, ka tahi ka kite, ooh, he mīharo ngā mahi a te tangata nei ki te kimi i tēnei mea te māramatanga, ā, ki te kōkiri i ngā kaupapa kia, kia ora te Māori, hei whakapiki i te ora o te Māori, ā, me, me, me te āhua nei o te whakatūpato ā, i te Māori ki ngā mate ou i pā nei ki hō tāua nei tupuna i tērā wā. Nō reira, mīharo. Ana, ka whakatakoto i ngā kōrero i roto i te reo Māori me te whakaaro Māori kia mārama ai te iwi Māori ki, ki ēnei take ou. I te mea kei te kōrero koe i tēnei wā mō te urutā o te tau 1919, tērā wā, nē? Nō reira, koia tonu tētehi o, o ngā tino tākuta ki te kōrero me te awi i te ao Māori. Kōrero mai mō tā, tāna mahi i reira. O, tērā, tērā. Uh, hoi anō e hoa, i mua, i mua i tēnā, i, i, uh, i haere atu a ia ki te pakanga tuatahi, nē? Koia tētahi, ko ngā mema paremata Māori o tērā wā nā rātou, i a rātou te mahi hei whakauiui mai i te Māori kia puta atu ki te pakanga, ana, i tae atu a ia ki te pakanga ki Īhipa, ana, mīharo, mīharo, he, he tākuta a ia, engari i taua wā rā ka uru atu a ia ki te mura o te ahi, ki te tautoko, ki te manaaki, ana, i ngā Māori i puta ki te, te mura o te ahi. Uh, hoi te anō i te okitanga mai, ana, koia tētahi i āta kōkiri uh, i ngā take e pā ana ki ngā urutā o tērā wā, ne? Mm. Uh, nā te mea mm. ko tēnei kupu te urutā ko te pandemic, nā he, he, he maha ko te rewarewa, Ka āhua, ka, ka rongo nei ho tātou tupuna ki tēnei mea te, te rewarewa, ko te mate kōī, me hērā atu mate i tērā wā, nō reira koira tētahi o āna mahi nui, i uru ki roto i te tari o te ora, ā, ki te kōkiri i ngā, i ngā take me ngā kaupapa mō te iwi Māori huri rauna i te motu. Ana i tērā wā, i wakatūngia e rātou ngā kauniera, Ko ngā kaunihera, mā ngā kaunihera o tēnā rohe, o tēnā rohe e mahi ngātahi me te Tari o te Ora. Ana, koinei te āhuatanga o Taranaki, nē? Kāre tō tātou iwi o Taranaki i aro mai i te tuatahi ki ngā tohutohu o rātou tangata ake. Ā, i runga anō i tō rātou kore whakapono ki te kāwanatanga i runga i tana mahi kaiā i ō tāua nei whenua i tērā atu o ngā wā. Hoiti anō, ko ngā, ko ngā kaunihera nei, ana, mā aua kaunihera i, i, i torotoro aere ngā tāngata pēnei i a Te Rangi Iro ki ngā kāinga, ki ngā marae, ki ngā āpori Māori i tērā wā. Ki te tuku i ētahi waka tūpatotanga, you know, mō ngā ware paku, uh, mō te wai, mō te tunu kai, uh, hēnei āhuatanga katoa. Ngā ngārara ou i roto, i roto i te wai. Uh, mm. he, he miharo, ki te pānui koe i ōna reta, me ōna kupu kōrero i roto i te reo, mārama, ne? Mārama. Me tana koi oki, te tiki atu i hētehi o ngā kupu whakataukitanga kōrero, uh, you know, kia mārama te iwi ki ēnei mate ou. Tika tonu. Nō reira, kia hoki ake au ki tō kōrero, tēnā koe, rawa atu koe, Jamie. Pakanga tuatahi o te ao, uh, te takiwa o te 1915 ki te 1918. Ana, ha, tae ake a ia ki reira. Kātahi ka hoki hoki mai ngā hōia, ngā tāngata i haere ki rāwāhi, me ngā urutā maha, ā, ko te influenza me ērā āhuatanga katoa, ana, ko ia i reira, oh, mate mīharo katoa hoki au ki ēnā kōrero. Ana, kātahi a ia ka tuhi reta haere ki te toro haere i ngā pā, ā, ko te iti o kōrero, kāre ētehi whakapono ehara i te mea ki a ia, engari ki te kāwanatanga, i te mea kāre i tino pau te 50 tau, 60 tau, ā, i te muru raupatu rātou i tērā wā. Ā, nō reira, kei te kitea i te kore pono o ō tātou tūpuna. Wena e te e tino wānanga kei te āre i tēnei wā e te, e te iwi, te kori mako o Taranaki tēnei whakapāho atu nei ki a koutou, Jamie Tuta tēnei e kōrero mai ki a tātou. E hiahia ana au ki, ki kōrero mai koe mō ētehi o ngā reta nei, a Jamie, me tana tiki atu i ngā whakataukī. E aha te momo, e aha te kātū o, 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 o ērā reta? Well, mō ngā pānuitanga ki te iwi, um, i tiki atu a ia i ētahi o ngā rerenga kōrero a you know, te, te tohunga waka i waiata o Ngāti Ruanui o Taranaki, a, a Tūraukawa. Mm. Uh, tērā, tērā kōrero mō te tokotoko tao. E kī ana ko te tokotoko tao, kotahi te tūranga, ko te tokotoko rangi, ka ngaro te kai, ka ngaro te tangata. Ana, i roto i hāna kōrero, ana, ko te rōnga ake o tēnā, mau pea e awi i a au e Rauru, e, te tokotoko rangi ka ngaro te kai, ka ngaro te tangata, huna iho rā ki, rua, ki roto Ruaki Pouri, ki roto Tūreikura, ngā umu ā-rēua, ko aua kupu. Engari, ko te, ko te pai o Te Rangiīroa, ko te tiki atu, ko ngā mate i mōhio nei te Māori i mua i te taetanga mai o tauiwi, ko te tokotoko tao kotahi te tūranga, nē? Ko ngā mate, ka mate te tangata takitahi kaua ko te, ā, ko te mano. Hoiti anō rā ko ngā tokotoko rangi ka ngaro te kai, ka ngaro te tangata, ko ngā mate ou nei. Ana i, i, i tīkina atu e ia ā, i ngā kōrero e pā ana ki te paraiti, nē, te, uh, te blight. So, ka, i kōrero a ia mō te taha ki te, uh, ki ngā mate, uh, mō te tou kūmara, tou taewa, ko ēnei mate, ana, ka whakaritea hērā tū mate ki ngā mate hou ka pā nei ki te tangata me ēnei ngārara ou. Nō reira, koirā te tohungatanga o tēnei tangata, te tiki atu i hērā kōrero nō ngā mātua hei whakamārama i hēnei āhuatanga ou i pā ki te iwi i tērā wā. Ā, tērā, tērā, i, um, tērā anō tētahi waka tauki tino pai, ā, Nō muri kē mai tēnei i taua wā engari tētahi hui ki te Tai Rāwhiti. Ko te koi o te tangata nei, nā, he rawe tēnei, ka mea atu a ia you know, ki a rātou i kōrero mō te taura te aho o Māui, nē? Anā, ko te taura nui o Māui, ka kī atu a ia, you know, me pērā te iwi Māori i tērā wā, me wiri, me wiri rātou o tērā waka tupuranga i te taura, hei i ake i te iwi ki te nui, ki te pai. Nē? He, he, he tiki atu i ērā kupu wakarite, uh, ana ko, ko, te, ko te ito o tērā kōrero kia, kia tino Kaha taua taura, otinō, te kotahitanga o te iwi, ki te papare atu i ēnei mate ki eke anō te iwi Māori ki ngā taumata o te ora mō te ake tonu atu. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Pokipoki a te pō, popoia te pō, he pō, he pō, he ao, e ao ka wātea. Ana kua watea mai no rere te tāuru o te rangi karanga, otiia noa i te aiata o runga karanga. Koia tēnei te wā anga ki tā tātou nei tauparapara mō tēnei wā. Ā, ko te tauparapara nei, ana, kei konei ngā kupu e, e, e iri ana. Ko te tauparapara nei, e aro atu ana ki te waka wātea, ā, i te uara, i, i te ara, ā, mō te tangata, mō te manu kōrero, mō te manu onenga, nē? Ā, nē, nō reira e tono kia māia te rangi i runga nei, kia whakawātea mai koe e te rangi, kia whakawātea mai te rangi. Ā, kia māia te papa e takoto nei, ana kia whakawāteangia te papa e, e takoto nei. Kia tupu ko te pū, ko te weu, ko te ako, ko te tāmore. E kōrero ana tēnā wāanga kia tupu mai ai ngā tūpuna, kia tupu mai ai ngā ritorito, kia tupu mai ai ngā akaaka, arā, ngā tino aka, ngā tino paiaka, pakiaka rānei o ngā tūpuna ki roto i a koe, nē? Kātahi ka pūoho mai ko te mana, ko te ihi, ko te wehi, ko te tapu. Ana, ko te mana, ko te wehi, ko te, o te ao wairua. ka uru mai ki roto i a koe ki te kaikōrero. Nō reira, āna, ka whakawāteatia te rangi i runga nei, ka whakawāteatia, koe, ko te whakamāia, he kupu anō mō te whakawātea. Ka whakawātea te rangi, ka whakawātea te, te whenua. Whakawāteangia te uarangi. Kia kore tētehi parapara e noho mai ki mua i a koe, ā, tētehi taupā, tētehi ngaru ki, ā, e tau ki, ki mua i a koe. Kātahi ka tupu mai ko te mana, ā, ka tupu mai ko te pū, ko te weo, ko te, ka tupu mai ai ko ngā, ā, ko ngā aka o ō mātua ki roto i a koe. Ā, nē, ka tupu mai ai me kī, ā, ko te ao wairua o ō, ko ō mātua tūpuna tonu, ka tupu taketake mai ki roto i a koe. Ana, kātahi ka tupu mai ai ko te mana, te iwi, te wehi, te tapu, ērā mea katoa ki roto i a koe. Nō reira, āna, i tino pai tēnei tauparapara, ā, ia whakamahingia ai ngā wā katoa. Ā, e karanga. E karanga ake ana koe ki ngā mana o te ao wairua, o te ao o tuaukioki, o te ao ā, tūpuna kia tau ki runga i a koe. Nō reira, koirā te, te pūtake o tēnei o ngā tauparapara. Ākona, wāwātia, whakamahia ā tēnei o ngā taonga. Kāti ake, koia tērā tā tātou nei tauparapara mō tēnei wā. Te wai ake nei, heoi anō, ka i whai ere ake i ngā kōrero e kōpani ake ko tā tātou nei pao. Nō reira e te iwi e, ā, koia tēnei, ko Te Korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iare pupuke te wānanga, e wānanga ake nei. Ngā tarau parirau mai angi ai koe E piki ki te tuara o ngā au o te ao e Tō tika i tō topatopa e Ngā tarau parirau mai angi ai koe E. piki ki te tuara o ngā au o te ao e. Tō tika i tō topatopa e. I ereere te rangi i runga neke te ierenga o te rangi e pūorooro mai te rangi e runga nei. Pūorooro ki te whai ao ki te ao mārama, he ao mārama. Koia tēnei ko te pūoro, koia tēnei ko te pao. Tēnei pao e kōrero ana mō ngā mātua o te au kāinga e tohutohu ana, e oatu manaaki, e oatu i ngā morimoringa e oatu ana i tō rātou ngākau pū ki te manu, ā, ki wāia e ia ko ngā taumata o te ao. Taumata mātauranga pea nge, taumata maʻi pea nge, otirā nō puta atu ana ki te ao rānei, e kupu manaaki ēnei, kia pai te rere, te maiangi me te topatopa o te manu tangata, te tangata, i a ia ka puta ana ki te wai atu e ora mōna. Nā, ka paongia tēnei, ko rongo au tēnei pao me paongia ā, i te pōporoporoaki mō tētehi tama, ā, i mua o tana aerenga ki te ā, ā, rōpū toa taua, nē, e haere ake ana ki, ki reira, e uru atu ana, me mua ana ka tū mai rā ko te wāina, ko te kuia ana ka tukuna atu ko te pao nei, hei, hei raupī, hei tāwarau rā i te tamaiti. Nō reira, he nui te aroha. E nui te aroa kei roto i tēnei pao, ana, hei, hei tino taupoki ki runga, hei taupō, ā, ki runga i tēnei o ngā, ngā tamaiti e puta atu nei. Nō, koinei au e mea nei, koinei pea e haere ake ana ki te kimi uara i mōna, i te ao, i te kāinga rānei, e haere ake ana ki te wai mātauranga, e haere ake ana ki te wai, ā, oti anō i ētehi atu kaupapa i te ao, e kupu aroa manaaki i te tangata kia pai tana rere, kia pai tana topa, kia pai tana aereere i te ao, nē, ka marua, ka marua rā te tamaiti, ā, ki ēnei o ngā taonga. Ā, ngā taonga o te kāinga, ngā taonga hoki o te ngākau. Nō reira he tautiaki, he atawhai kei roto. Ā, kāti ake, kāti ake, ka tika hoki rā, ā, kia tukuna atu rā ko ngā kupu me ngā whakaaro nui, ā, ngā manaakitanga ana ki runga i a Kīngi Kiriona rāua ko Jamie Tuta, oti anō ki tēnā o tātou ki a Ruakere Hond. Ā, tēnā koutou i wakakīkī, ā, i ngā wā wārua, ā, o tēnei wānanga, ā, ki ā koutou, ki tō koutou aroa, ā, i whakakīkī ngā wāwārua ā, o tēnei wānanga ā, ki tō koutou manakoʻi mai. Nō reira e kore pau ā, ngā whakaaro o te ngākau ki a, ki a koutou, ā, kai aku nui, oti anō, ā, kai aku rahi. Oti anō e te iwi tēnā rawa atu koutou. Koia tēnei ko Pupuke te wānanga, ā, ka oti ake nei i tēnei wā. Ā, tēnā koutou mō te, Ko te piri mai, tēnā koutou mō te piri mai. Tēnā koutou i ara mai ā, ki wānanga i ta, tātou ki tataia o te ai nei. Ā, tēnā koutou i tae mai ki konei ā, i kapo taonga rānei, ka ri kapo taonga rānei, i waiotia rānei ki konei. Engari ko te mea nui i tae mai. Nō reira ka tau rā ko ngā manaakitanga o te wā i ngaro ki runga i a koutou katoa. Oti anō rātou o te rangi, ā, rātou o te ao wairua, ā, ka tono rā tēnei ki a rātou, ā, kia uia mai rā tātou, ana ki, ā, ki te aroha noa ana o te hunga wairua. Nā runga i tērā, anei rā tā tātou karakia hei kōpani ake. Ā, i pai ere ake rā i tēnei wāhanga, ā, ki runga ki a tātou e te iwi e. Nā runga i tērā, ā, tēnei rā, ā, ka karanga atu ai ia ki te pū, ki te weo, ki te ake, ki te tāmana o Ranginui, e te mea o Papatūānuku e takoto nei. Ia te pū rā, ko te mihi, ko te mātanga, ko te tapu, ko te tapu nui ki runga ki tātou katoa. Ana ka tikina atu rā ko te mauri kei runga te mauri e rangi tēnei te mauri ka whakawiki, tēnei te mauri ka whakataka ke, tēnei te mauri ka hau, ka hau, ka hau, pai mārire. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira ka urangi ka moa i a rirerire a te ahei. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai. Ko te reo.